Allin p'unchay, kunan día khuska tinkunakunchej sapa ujninchej Diosninchejman kutipunapaj. Maychus devoción matutinanchej parlawanchej apóstol Pabloj kawsayninmanta. Chayrayku invitayki kunan día mask'anaykita maychus kasan Filipenses kinsayoj, chantapis 13 14 chijllasqan nina jinata. Hermanos, mana ninichu noqa chay t'inkata taripasqaytaña, astawanri kayta ruwani, imaraykuchus kawsayniypuni ñawpajta karqa chayta qonqayman churaspa, atipayta kallpakuni astawan jaqaypi kajta tarinaypaj. Ñawpajman risallanipuni, maytachus chayqa kasan chayman chayanaypaj, t'inkata jap'inaypaj, patamantaj Diosman wajqasqay Cristo Jesuspi chayman chayanaypaj. Apóstol Pablo kaypeqa yachachiwanchej imaynatá sapa ujninchej ñawpajman riy atisunman. Payqa mana chayarqañachu, payqa mana creerqachu chayayta chay t'inkayman. Payqa nisarqa, astawan noqa más bien kallpachakuni sapa día Señor Jesucristoman astawan rich'akunaypaj. Kay devoción matutinanchejpi kunan día tarispa kasun kay yachaykunasta. Diosninchej niwanchej imatachus ruwanata, paypi noqanchej allinta ruwasunman. Payqa niwanchej, ujta noqa ruwani nispa. Imatataj ruwarqanku ñawpa runasri? Paykunaqa nerqaqa, tukuy imata ruwarqani, pero Señor kunan día mañawanchej kayta. Noqanchej kawsanachej tiyan wajkunapaj, yanapaspa wajkunata, ama noqallanchejpaj tukuy imata ruwaspachu. Chantaqa niwanchej, qonqana tiyan imachus wasanchejpi ñawpajpi quedarqa, icharis? Mana noqanchej kawsasunmanchu yuyarispa mayqenchus karqa juchanchej y mayqentachus mana allinta ruwarqanchej. Chaykunastaqa Señor Jesucristo p'ampaykuña, yaku ukhuman choqaspa payqa qonqanña juchanchejta. Chayrayku qan ñawpajman rinaykipaj qonqanayki tiyan. Mana chayllachu, sino niwanchej prosigo, ñawpajman rini nispa. Kaypeqa niway munanchej, noqanchej ñawpajman rina tiyan, pero mana sapanchejchu. Makinmanta Señor Jesucristojta jap'ikuna tiyan, khuska noqanchej chayanapaj maychus kay Nueva Jerusalenman. Maska yachayta kunan día apóstol Pablo apamuwanchej kay Filipenses cartapi. Tukuy munani nispa kayta. Sapa ujninchejpaj Diosninchej niwanchej imatachus payqa munan, imatachus qan munayki. Sapa ujninchej dejana mayqenchus propósiton kasan Diosninchejpaj kawsayninchejpaj, allinta payqa llank'arinanpaj sonqonchej ukhumantapacha. Kaymanta jina noqanchej apóstol Pablo nispa nisunchej, noqa chayay munani janqayman, chantapis tukuy kallpayta churasaj chaymi, maypichus noqa munani Señor Jesucristota uj día watejmanta rikuyta. Si chay deseoyku munayniyki chayqa, kunan día chayta niy Señorninchejman. Diospaj bendicionninwan kanachej kunan día.